Dorthe Nathanielsenip allagaa Qilerteqqortuup inuunerminik oqaluttuaa ingerlapparput. Immikkoortumi siullermi oqaluttuarineqarput ilaqutariinnguit qeqertami Innaarsuttalissuarmi najugallit inunnik allanik takusuittuinnangajallutik eqqissisimallutillu qanoq atugaqarnerat. Angutaat piniariarluni aallartuaannangajattuuvoq, anaanartillu napparsimalluni toqummat nikallungallutik inuuneqalernerat tusarlutigu. Arnarsiartaarput angummik aasimasaanik. Arnarsiariligaallu tassaagujoq anguterpaat avannaminniittut arnartatuaat. Arnarsiariligaata ernissani naalliutsitaraa nerisinnaveersaartarlugu namminerooq uisaani ernertaassukkumaaramiuk. Aleqaatalumi angajulliup angummik peqqussutaa malillugu Aqqaluannguartik Innaarsukkut nakkartillugu allatut ajornartumik toqukkaa immikkoortumi siullermi tusarparput. Ukiassalerluni anorersuartaleqaaq. Anguterpaat ileqqumittut tikeraartalerput. Tassalu uanga ataatagalu aliasunnarsuarput oqilisilerlugu nuannaarnerulerpugut. Nalunngilara nukarlersarsuata imaannaanngitsumik isigisaraanga. Assorsuaq narrutsappunga. Isumaliorpunga taamaattoqassagaluarpat toqussara tikillugu akiorumaarlugu. Tassalumi tamaviannguat nukkassaleqaanga. Allalu eqqaassanagu Aqqalua. Taakkua qatanngutigiippassuit nungusarniarpakka. Sunaaffali isumaga nallerlugu akiniussinnaanagu. Tamaanga tarrariarlunga ujarannguit misilittalerpakka. Inunnguutinninguna angajoqqaatta atsersimagaannga Ukaliimik. Anaanamalu aqartarnera tusaqqoortarpara. Ukaliinnguaruna qujagisaq. Ukaliinnguaruna asasaq. Ukaliinnguaruna eqarisaqanngitsoq. Taamaallunga ukiorissimmat ima nukittutigilerpunga. Ujaqqat angutip inersimasup oqimaaqatai niaqora qulaallugu igittalerlugit. Ila soorlumi timiga nukinnik immiinnartoq. Tassalumi annilaangajunnaariartorpunga. Paasivara akisinnaalerlunga. Qaammariartulermat paasiniartalerpara Arnarsiarput naartusoq. Ullullu arlaqanngitsut qaangiummata paasivara tassamiuna nassariivissimasoq. Tassami uumigingaarakku toqqarluguluunniit isigineq sapersimavara. Isumaliuinnarpunga anaanap kinguaassarinngisaanik illutsinni perortoqassanngilaq. Oqaaserisimasaa akillugu. Taamaallunga unnuit ilaanni aquikkiartoreerlunga majualeraluarlunga immap qaamarujunnerata nalaani takulerpara qajaruna tulakkiartortoq atitsinnut. Isiginnaalerpara. Tulakkami qaanni majorallaannarlugu passussigami kapitassuaq tigoratannguarpaa. Tassalu uanga eqqaralannguani uneqqissaarlunga nalavunga. Paasilluinnarpara uanga aaneqarlunga. Ila uanga qimagukkuma nukannguakasiga qanormi taava pineqassava? Eqqarsarpunga. Tassanngaannarluinnaq imminut piteraatiinnarlunga qangaammalli sioraani qeqareerpunga. Sullutit tamaannarpit? Sukangaqalunga oqarfigaara. Tupannguatsiaqaaq. Qeqarpugut immitsinnullu isigaluta. Illit aavakkit. Taamak oqarniariarmat tinngivigaara. Suli akeriarsinnaanngikkaanga sakkortoqisumik nunamut naluppara. Massileraluaq tigoqqippara. Aammalu siumut naloqqippara. Massilersorlu tigullugulu. Kiisa naggataatigut aalerianngilluinnarpoq. Taamaaleriarmat tuavioqalunga tiguara qilluarissukkullu sisutillugu. Puaasaallaannarpoq. Oqaluttuartoq nipangerpoq. Oqaluttuarnerminilu sunnertissimangaarami anertereeruluppoq. Qattamit qalusivoq imerlunilu. Ukkissitsiarpoq nangillunilu. Qeqarpunga. Massakkut igitara aliaginagu nuannaarlunga. Ilasoorlumi Aqqaluap qungujulalluni isigigaanga. Qajaa ornippara alittorlugulu. Avannaannguarpoq. Avammut kaamippara. Tassalu imaannarmut saavittussanngorpoq tammarlunilu. Qummut aallarlungalu suunersup tikippaanga. Ila qanormiuna ilillunga isissaanga. Qatanngutinnguakasimma inorersunngortippaannga. Taamaattormi isipalaarpunga. Ilakka eqqissivillutik taavaana innalersut. Sumillu upissunneqanngilanga, nalunngilaammi aquikkiartortunga. Innarlungalu isumaliorpunga silannguartoq qanna apisimaniartussaq. Tassami apinngippat paasineqartussanngorpunga. Arnarlugooq sungiusaruni angummit nukikinnerussanani. Saniani utoqqarsuaq oqarpoq. Oqaluttuartorsuaq soorlu qasugunarluni nipangeraluaq. Tassami seqinersuaq aappilliuppoq. Qaa, qaa, aammalu, aammalu, aammalu. Aammalu. Tamanit tamaanga inattaalerput. Ajornaqimmallu appeqqiinnarpoq. Ullaaralaannguaq iteleriallarama qiarsuppalussuarmik. Ila taamani qujanannguarsi. Ingerlaannarlunga itsuartarfik ammarpara. Persersorsuulluni nittaallartorsuuvoq. Silat taamani qujanannguakasit. Eqqissivillunga innarpunga sineqqilerlungalu. Aatsaat sineqqilersoriniarlunga itilerpunga angutip nipersuanik sukannisarpaluttorsuarmik. Avammut qiviariallarama anguterpaat akullersarsuisa marluk ataatarput pasillugu oqaluffigigaat. Arnarsiarput masseriarluni suaarpoq: Ataatsimilluunniit inussinngilagut, nipangerniaritsi. Ukaliit kisimi ippassaq unnukkut aquikkiartorpoq. Annilaarnermik kissartumik kuineqartutut misigivunga. Saatillaraangalu oqarpunga: Aamma sunaana pivisiuk? Paasisaqanngitsuusaarlunga. Nukarlersarpununa ilinnik aalleraluarluni ippassaq takkutinngitsoq. Suaajusaannaq akineqarpunga. Ila uanga nalulluinnarpara, oqarpunga. Tassalu upperissanngikkaannga. Tunukkamik aniartorlutik aallarput. Atami kakkippalui qiarpalullutik. Anisullu taannaqa Arnarsiarput qissasarpoq. Ilami nammineq pisuulluni ilerasuusaarnassusia. Taamaattoq ilunni kamannersuara millinngilaq. Isumaliuinnarpunga Arnarsiarput tullinnguuppoq. Ilami Aqqaluap nipinngua aanngaanavianngilara. Immaqami inoorusaartillunga aanngaanavianngilara. Upernaleqaaq. Qatsungaarsuaq. Timmissat avatitsinni minittornineruloorlutik. Sila kiaannarsuanngorpoq. Taamaalluni ullaat ilaanni ataata aallareersoq Arnarsiarput ameq suliani tigullugu anivoq. Mulungaarnani iserpoq. Soorluuna annialik. Aarimmi niuni patsillugit timmut innarpoq. Illermut qaqimmat aperivara susoralugu. Sermitaruna tutillugu annerujussuarama, akivaanga. Ullorpariartortillugu nipini saaginnartalerpaa. Uumissortuarsimasara anniangaarnerani nalligisorujussuanngorpara. Qanorlu ilillunga ikiussallugu nalulluinnarpara. Sapilerama aperivara suna annerineraa taamak ingasitsigisumik. Tassami isumaliorpunga ikiorniaraluarumallugu. Sallaatsunnguamik akivaanga qitornartaalernerarluni. Tassalumi inortulilluni. Taamaalluni uneriarluni oqarfigaanga: Meeqqamik inuusumik ikiuineq sapinngiliuk? Annilaaqaanga. Taamaattormi oqarfigaara sapinngisara tamaat ikiorniaraluarniarlugu. Taamaallunimi nukappiaraarannguaq inooratannguarpoq. Ilumiuliinnarmat akiniutigissamaagara isiginnaarlugu nalligisorujussuanngorpara. Aaliuna ilumiummalli toqussamaagara. Qalasia qanoq ilillugu qilissanerlugu naluara ajortumiiginnaqinagakku. Arnaatali nammineq qilertariaqaraa oqarfigivara. Allatut ajornaqimmat arnaa ingippoq. Qalasialu suliaralugu nukillaangaqaluni. Inermagu tiguara immutaasarlugulu. Tassami atisaliorneqanngimmalluunniit. Arnaa oqarfigaara: Nuannaaginnarniarit, atisaliupallassavara. Ilami kamannersuara puiguippara. Arnaa sallaalligaluttuinnarpoq. Ila aamma soorlu meeqqap nipaa pitsaanngitsoq. Ualimut arnaa itertaraluarpoq. Uangali paasivara aavilersoq. Ilami ajussusia. Aamma meerartaannguaq uumanissaanik ilimananngilaq. Kinguleriiaallutik tamarmik anerningerput. Tassalu nukannguaralu kisimiikkatta tassani qanoq iliorsinnaanngilagut. Annilaangaleqaagut ataata tikinngitsoq anguterpaat tikinnialeqimmata. Silami ujaqqat tunuinut toqqorpugut. Tikittoqarnissaanut annilaanganersuarmik. Ilami puigugassaanngitsumik annilaangavugut. Aarimmi. Unnulluinnartoq qajarsuaq avannatsigut nuigatannguarpoq. Eqqanarli uagukasiit. Uneqqissaaginnarpugut sajunnermik. Nalunnginnatsigumi anguterpaat ilagippassuk annattussaajunnaarluta. Qimaariarfissaqanngilagut qeqertamiikkatta. Qanilliunnarsimmat sajuttuinnaallunga alakkariallariga aajunaralaarsuaq ataata paarluataavilluni tikikkiartorpoq. Silat taamani qujanannguasik. Tulammat arpaannaq aterfiorparput pisimasunillu oqaluttuullugu. Soorunami ajuallannguatsiaraluaqaaq. Qummut arpaannaq majuarpoq. Isillatsiaannarluni anivoq. Tuaviungaarluni oqarfigaatigut ikioqqulluni umiaq singissagamiuk. Tigugatsigu tuaviinnaq immisipparput. Ataatalu qeqqeriarluni oqarpoq: Tuaviorlusi nerisassat tigusinnaasasi issuarniarsigik, uanga pikkunnguakasiit isumagisinnaavakka. Allatummi ajornaqaaq. Naalaannarluni kisianni. Tuaviinnaq quersuatta imai pitsaanersiuinnarlugit issoraatilerpagut. Tassa ikippata naammappoq. Pigatta, pigatta unnullartoq inerpugut. Ataatap nuliani erninilu ilivereerpai, uagullu inerpugut. Ikiniaritsi, sukangaqaluni oqarpoq. Tuaviinneq ikivugut. Ataatap qaanni allunaamik umiamut aalajangerpaa. Tassalu nuna misigisaqangaarfipput qimassallugu toorpara. Qiasunngunersuarmik nipilimmik inulluaqqusinnaanngilara. Isummakkullu oqarfigivara qeqertaq asanerpaasara. Unnuat naalereeqimmata tuaviungaarpugut. Ataatannguakasitta kiassuarmik kuuttuinnaalluni qimarnuppaatigut sakiatsiaarsuarmi uagutsinnik ikkatilliinissaat pinaveersaarnermik. Tappavunga ilummuinnaq nunavimmut. Qujanartumik ulimmukarnera iluatsillugu ilummukalertorpugut. Qaammalillartorlu nunavik anguarput. Ataata niugami alla orninngilai nunatat. Ateramilu oqarfigaatigut: Pikaniippoq qangattarsuaq, perluup inugaa, majuussuiniaritsi, tassa inissarsi. Qaammariartornermut majuussuivugut. Pigatta, pigatta, kiisamiuna inillartugut. Naammassigatta ataata oqarpoq: Ukorsiinnguiinaa, allatut ajornartumik qimattariaqarpassi. Allatut ajornaqaaq. Uanga ilagigussi erniinnarluinnaq nanissavaatigut angalasarnissara pillugu. Artorluinnaraluarpara, ajornaqaarli. Tamatta qissaserpugut. Ilami naalliunnartumik aliatsappugut. Ajornavianngilaq, ataata oqarpoq. Tassalu avammut aallarluni. Kingornaniit isigaarput erloqingaarluta. Takoqqinnaviikkatsitut isigalugu. Sunaaffami. Ilagisatta nunngutaat uumalluni qimagutilermat artornaqaaq. Seqinersuaq sassartaalersoq kujammut arriitsunnguamik aallarpoq. Qaqqarsuup alianaagisartakkama tungaanut. Isigaarput isigut qullinik kuuttuinnaatillugit. Uagut iliarsuit arnaannaat sakkussaqarnata taqussagut nunguppata perlertussanngorpugut. Ajunngilarmi tamatta nunguinnarniarta, isumaliorpunga. Tarrimmat arpaannaq umiaq ornippara. Tikikkakku kamangaarlunga amia nutsuppara. Nukkama qialluni isiginnaaraanga. Amia tamaat peerakku averiarlugu imuara. Sarngi tamaasa nalloqqissaarpakka nukkannullu majuuteqqullugit. Qiaannaraluarpat susassaqannginnerarpara. Tamaasa majuussoriarlugit neriniaaloriarluta ilimasuerluta innarpugut. Qiianngilagut oqoruteqarluaratta. Eqqissilluta sinikkatta ualillartoq iterpugut. Nerillutalu aniilaartarlutalu. Tassalu pissamik taamaaliortualerpugut. Aputaariartornersuanut piliat sissakujunnik ilaartorlugit nerisarivagut. Nuna panermat ullaat ilaanni iteratta nukara oqarfigivara: Ungasissumut angalaassaagut, sumi pinerpoq allinnguanik pissarsiniarluta. Akuerseriarmat pikeriarluta aallarpugut. Sunaaffali ajoqutissamik. Ingerlajuarluta ungasissorujussuarmut pivugut. Qasoriaratta nunamut ingilluta pilutulerpugut. Aatsaallu inginniariarluta tusaalerparput inuit oqaluuppaluttut. Paasiinnarlugu inuit nipigigaat tuaviinnaq nuiartorpagut. Ila tupinnarsilat. Tusaamasarsuagut inuit angisoorsuit qarsungaqisut aajukoralaarsuit. Oqaluupput uninngallutik. Kiinaasa ataat meqqulissuupput. Sunaana taamak amiilaarnartigisoq. Sallaatsunnguamik kinguporsulerpugut. Tarrariarlugit tamaviannguat qimaalluta aallarpugut. Isummagut ataasiugunarput malersoriarluta toqussagaatigut. Sunaaffali malinngikkaatigullunniit. Arpattuarpugulli. Qangattarput tikingajaleraluarlugu alanngortakkuulerluta nillerpallammat qiviariallariga Nukannguakasiga Innaarsukasikkut nakkartoq quaassimalluni. Taamalu aalariaraluarnani. Ornipallappara. Aalateraluaranni akinngilaanga uinnaniluunniit. Tiguara nammakkiullugulu. Qangattatsinnut pigama itersarlugu uippoq. Nipaqanngilarli. Paasinarporli anniaqisoq. Sinilertarluni passullugu paasilerpara saneraa sequmissimasoq. Ila sunaana inuuneq. Ajortuinnarnik naapitassaqarfiginerakku. Pigami, pigami, aamma tassa ullut pingasut qaangiuttut toqugujoq. Silat taamani annikiginannguakasik. Anersaaqqinnissaa sivisuumik utaqqigaluarpara. Ajornaqaarli. Silamut anivunga uummatimalu naalliuutai misigeqatissaqarnanga aniatillugit. Oqaluttuartoq nipangerpoq. Tusarnaartini isigai. Ila soorluluunniit isai qaamanermik aniatitsisut. Oqaluttualeqqaarnerminiit nipaa tamaviaarpasinnginnerulersimavoq. Isai qullinik immersitilerput. Qaffakaatitaminit sunnertinnermit. Qullingiartorpoq. Tusarnaartui sumik nillersoqanngillat. Nangipporlu. Ullut sisamat najoraluarsinnarlugu ajornaqimmat aallassallunga pikilerpunga. Qaarusupput silataaniit qammartiteriarlugu atortut pisariaqartitakka tigoriarlugit qiaatialunga avannamut aallarpunga. Avannanni qaqqarsuaq qaqiniarpara. Sumukarnissara pitsaanerunersoq tassanngaanniit paasiumallugu. Pikasikkama, pikasikkama qaqingajakkaluarlugulu unippunga. Sineriassuaq avatinni siaarsimavoq silagissuaq alianaangaartillugu. Ila uangannguakkuluk perloqqunartoq. Sumukassaangaana? Sineriassuaq isigilerpara. Isikka naatilerpakka qavani samani erseqqisseruloorluni seqinermik innaarsuttarsuaq qaserteruloorluni illit ilisarnaqaatit qeqertarput. Nunamut nallakarpunga nipitoqisumillu inuilaarsuaq nipaaqisoq suaarpunga: Qeqertaq asanerpaasara, qeqertaq asanerpaasara. Qiaatigalunga nipilimmillu manittorlunga. Sapilerninnut pissutigivara eqqarsaatikka inuuninni qaniginerpaasannut taakkulu kisimik atatittutut immannga. Qiviarakku sapilerpunga. Kujatinni qaqqarsuaq alianaagisartagara isigilerpara. Sunaaffaana aamma qeqertaq? Ila sumununa ingerlaniassaanga? Avannamut qiviarpunga. Immaqaana avannamut aallaannaraanni. Kujaterput annilaangageqigakku taqqavani inussuit ersigisagut angalammata. Suli ininni nikinngilanga. Tusaaniagaqalerpunga. Ila soorlumi tununniit siarpalummik tusarlunga. Uneqqissaaginnarpunga. Tassamiuna siarpaluk. Ila uumasuuguni nujuarinngingaaramminga, isumaliorpunga. Aarimmi tuikkut attorneqarpunga. Inuumuna assaa. Qiagama aggernera sianigisimanngilara. Annilaaqalunga pissippunga. Aajuna tununnguanni aallariarfissaarullunga qeqarpoq qarsungasoq inuusuppaloqisoq. Uanga innamut tulliullunga avalliuvunga. Taannali timerliuvoq. Kinaavit, tamaanilu suit? Uatsitorluinnaq oqalulluni aperivaanga. Tupigusunnermik akinngilara. Nersutip amianik tuimigut katipalaaginnakkamik ammut atasuinnarmik atorpoq. Tassanngaannarluinnaq nukikka timinni sukapput inuuniaammernermik. Killeqqullugu salliartamut pissippunga. Ammullu tammissaartuinnaallunga aallarpunga. Taannaqa malersuutilerpugut. Uanga inuujumallunga. Aapparmali sunaaffa inunnut kipisanini arpassutigivaa. Naqqannikkatta aatsaat tassa aallarpugut. Ilami soorlu immaqa nersutit kaattut. Sivisuumik arpareeratta tuikkut kumittalerpaanga tigoriaraluarlunga. Ajornaqaaq, angutittussanngorpunga.